mtakamadlotsheni usuka yaso kodwa banyanzali into yokokubana olu hambo ludlule eFeso. Wawashiya namadoda uPawulosi wahamba ngeenyawo ubenza ihambo kunyanzeleka into yokokubana uyishiye inqwelo uhambe ngeenyawo. Andazi mntakagwelelo uba wenziwa yile nto uba indlu owahlala kuyo eRoma yile nto uba wayiqashile na. Uba nam ndike ndihambe ngeenyawo ukuzama ukuseyiva imali kamastendi. Yes. Akahlala nombhali eFeso kwanyanzeleka into yokokuba makabize amadoda athathe isibane xesha elide apho phakathi kwenu kuba ngesidlweni saPentekoste eJerusalem kuba kakade izalisekile imihla lishumi yanto yokokubana kakade kudityanwe emva kwePentekoste imihla 50. Asingamanga baba. Kufika ixesha lento yokokubana kakade ndiphithizela apho phakathi kwenu kodwa ngoku ubuso bam